Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw simsa nga mu ga, ngu nna shawng shakram nngai re. Luga ginwang online mungga shapoi lamang myit su ni karum hpyi ai kaw, ndai zawn rai mungga ginlen na matu chyeju hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai. Seng nga ai, lit nga ai, ningbaw ningla ni yawng hpe ma chyeju dum ai lam tsun mayu nngai re. Dai ni ngai ginlen shalai na mungga ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai ga baw rai mali ai re. Mahta ai chyum ga gaw, Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 15 hpe mahta na re. Dai hpe shawng hti na, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai chyum ga gaw mahta na, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai hpe jawm myit n-gun tsam la ga, ngu mayu hku re. Loi Karai Kasang gaw, dai ni mungkan hta pra nga ai shinggyim masha yawng hpe e, lu na, sha na, bu na, hpun na, shinggyim mahpawng gaw gap na, mungdan gaw gap na, mungkan gaw gap na, ahkaw ahkang wang lu wang lang jaw da re. Rai tim, Chyum laika kaw e, Karai Kasang shi a yaw shada ai lam hku na, mungdan hpe gara hku gaw gap na, ngu ai matsun mung rawng nga hpe anhte mu mada lu ga ai. Dai gaw shi laksan lata la ai shi a laksan masha, mahpawng, amyu, special people, dai ndai hku na, myu hte mungdan hpe gaw gap na lam matsun maroi, kasi ningli, mahkra hpe Chyum laika kaw Karai Kasang tsun da lam anhte mu mada lu ga ai re. Dai loi, ga shaka dingsa daw anhte mada shaloi gaw, shawng nnan anhte dan dawng ai lam kaw, Abraham hpe Karai Kasang tsun ai ga rai nga. Dai kaw e, kaning nga tsun nga ta nga yang e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3 hta, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga e. Mungdan kaba byin wa na matu amyu kaba shatai na, chyeju daju shatai na, ngu ai hpe tsun ai re. Bai matut hti jang e, nang hpe shaman ya ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna tsun wu ai. Dai Abraham hpe ga shadawn kasi ningli tai na matu kaw, Karai Kasang shawng nnan shaga la ai hte hpawn, ga sadi ga shaka tawn nna, shi a mungkan na masha ni gaw de sa wa na, mungdan a masa lam yan channel hpe shi tsun dan ai re. Dai gaw ahkyak gaw Karai Kasang tawn da ai ga sadi ga shaka rai nga. Dai gaw Abraham ga hku na hkan sa ra gaw, kamsham ai lam lawm ra hte e, dai kamsham ai a asi madat mara hkan nang hkan sa ai. Dai hku na kamsham ai hte madat mara hkan sa hpe dinghpring ai ngu na, Karai Kasang masat ya ai hku na, myu kaba, mungdan, shi a marang e masha law law gumring gumrat hkrum ai kasi ningli tai ai chyeju daju, dai hku na Abraham a asak aprat, shi kaw na pra ai amyu sha ni a asak aprat, mungkan hta dan dawng na matu, Karai Kasang chyeju jaw ai hpe anhte mu mada lu ai re. Bai na, Israela ni hpe Karai Kasang matut nna Pru Mat Wa laika hta tsun ai hta gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 19 daw kaji 5 hte 6 gaw e, dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu nlang hte hta na nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hte gaw Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na ga rai nga ai, ngu ai. Abraham hku na Karai Kasang shaman ai, shi a na chyeju mahkru tsun ngut ai hpang e, Israela ni Egutu kaw na pru wa ai hpang, Sina nam mali kaw du ai shaloi, Sina bum kaw Mawshe hpe kalang Karai Kasang bai hkang ai matsun maroi ga rai nga. Amyu hte mungdan gaw gap sa wa shaloi, kaning re ai lam hku na gaw gap ra a ta, ngu na Karai Kasang tsun ai shaloi e, nye a ga teng teng madat u, ngu ai hku re. Nye a ga teng teng madat u, ngu shaloi gaw, kaning re ai hpe tsun a ta, nga jang, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, Karai Kasang a ga madat jang gaw, Karai Kasang a ga shaka hkan na re da. Dai lai jang, masha amyu yawng hta na, Israela hpe Karai Kasang gaw sali wunli tai ai amyu hku na, shi a mungdan hpe gaw gap sa wa ya na re, ngu na tsun ai re. Dai hpe grau sang lang ai hku na bai tsun ai shaloi e, Karai Kasang a ga shaka hte Karai Kasang a ga madat ai ngu ai gaw, hkinjawng zawn re ai, chyoi pra ai amyu, hkinjawng mungdan, dai ndai hku na she gaw gap na re. Yu maya shinggyim masha hku pra nna, asak hkrung ai lam ntsa gaw Karai Kasang gaw gap na lam tsun ai n re. Chyoi pra ai, Karai Kasang a man hta chyoi pra ai Israela amyu ni, shanhte hpe gaw gap ya na mungdan mung, Karai Kasang a man hta e hkinjawng mungdan, Karai Kasang hte galoi mung htinglu htinglai, matut mahkai sit shang nga ai sha n-ga, shinggyim masha ni, yubak lu ai ni yawng hpe Karai Kasang hte htinglu htinglai ya ai kaw, jai lang hkam ai, ap nawng daw jau ai, asak hkrung lam hku na hkrung ai mungdan, dai ndai hku na Karai Kasang gaw laklai ai, Karai Kasang a mying ningsang hta yu a shawng lam hpe gaw gap ai amyu hte mungdan, dai ndai hku gaw gap ai lam hpe anhte hpe tsun dan nga re. Rai timung, anhte chye hte maren, ga shaka dingsa hta e, Karai Kasang shagrau la ai hku na tawn da ai ga sadi ga shaka gaw Israela ni hpe e, grai laklai ai hku na mung, Karai Kasang shagrau lai wa sai. Ga shadawn mungdan jaw sai, hkawhkam jaw sai. Dawi hkawhkam lahkak hta mana maka mungdan maden zinghka ai, masha law law e hkungga ai, chyeju jaw sai. Dai hpang e, shi kasha Solomon lahkak hta hpaji hku na mana maka dan dawng ai. Rai timung, Karai Kasang shi tawn da ai ga sadi ga shaka n hkan ai shaloi e, Egutu kaw na woi wa nna, mungdan jaw sai, mungdan kaba shatai sai. Shi Abraham hpe tawn da ai ga sadi ga shaka kumla ni, mana maka dan leng ai hku na Israela amyu ni hta hkum tsup ai kumla ni pru wa sai. Rai timung, Karai Kasang a ga sadi ga shaka n hkan ai shaloi e, Asuri de bai bawng dung sai. Dai hpang e Babulon de bai bawng dung sai. Dai Babulon kaw bawng dung ai ten kaw na, Israela masha ni mana maka myit malai ai hte yawn mat ai hte, Karai Kasang kaw akyu hpyi shaloi, Karai Kasang kalang bai hkye moi la bungli galaw sai. Rai timung, Jerusalem de bai wa shun ai shaloi e, kam ai hku nga, kam ai hku pra, nanhte a mungdan hpe ngai bai gaw gap ya na, ngu ai hku na, Karai Kasang woi awn nna, gaw gap ya hku n re. Grau dan dawng ai kaw e, Ezra hpe e, Chyum laika sharin shangun ai. Chyum laika na, Karai Kasang a mungga hpe shawa masha hpawng shaga na, azing ayang bai sharin shangun ai. Dai hkan, dai ga sadi hpe chye, dai ga shaka hpe chye sha n-ga, dai ga sadi ga shaka Karai Kasang hte ji wa ni tawn da hte maren, asak hkrung lam bai gaw gap, dai shaloi jang, Karai Kasang tawn da ai, laklai ai mungdan, laklai ai amyu tai na, ngu ai hku na, sharin ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Ya, Yesu a shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan hta sasana bungli sa galaw shaloi, Yesu gaw gap ai ladat hta mung, laklai ai lam masum hku na shi gaw gap ai lam hpe anhte mu mada re. Langai gaw, personal liberation ngu ai, hkum dingdet, hkum ngau shagu, Karai Kasang a man hta e kamhpa manoi manat ai hte, Karai Kasang a hpung hkying a matu asak hkrung ai ni tai na matu, ngu hku gaw gap ai hku re. Nambat lahkawng gaw, ndai makam masham, nawku htung shadik ai kaw na lawt lu ai masha ni, amyu ni tai na matu gaw gap ai re. Dai hpang nambat masum gaw, shinggyim mahpawng rap ra ai hte tsawra myit hta, shinggyim nau na, hkugang sem machyi, asak hkrung lam jawm gaw gap let nga pra ai mahpawng tai na matu, gaw gap ya hku na, lam masum hku na gaw gap ai hpe mu mada re. Nambat langai hku na, masha dinghkrai langai hkrai a matu gaw gap ai lam hta gaw, tinggyeng myit machyu ai lam tawn kau na matu re. Tinggyeng myit machyu ai lam langai hkrai tawn na matu. Dai majaw Yesu shawng nnan htawn ai mungga hta e, Karai Kasang a mungdan du wa magang ra ai, myit malai mu, ngu na tsun ai re. Dai Karai Kasang Yesu hku na tsun ai shawng na mungga re. Dai loi na ai ni n na ra ai, grau na makam masham ningbaw ningla ni n na ra ai, hkinjawng ni, hkinjawng agyi ni n na ra ai, Hparishe ni n na ra ai, makam masham grai nga dum ai ni n na ra ai, myu hpe grai tsaw ai ngu ai ni n na ra ai. Rai timung, Yesu gaw dai hku tsun ai re. Dai majaw gaw, nanhte myit malai mu, da myit malai sha gaw, Karai Kasang a man hta Karai Kasang sharawng ai masha n tai lu ai. Nang gade mi dinghpring dum tim, nang n dinghpring ai. Nang gade mi chyoi pra dum tim, nang n chyoi pra ai. Karai Kasang hpe kamsham ai hte, Karai Kasang a ga sadi ga shaka kaw hkam yu ai myit masin hpe galoi mung hkyen lajang nna, asak hkrung ai lam sha n nga yang gaw, na asak hkrung lam Karai Kasang a man hta e dinghpring ai wa n tai lu ai, Karai Kasang sharawng ai wa n tai lu ai, Karai Kasang jaw ai htani htana asak hta e, asak hte hkring tsup ai asak n lu la mai ai, ngu hpe tsun dan nna, shinggyim hkum shagu, hkum ngau shagu, Yesu shi hku na gaw gap ya ai, asak hte hpring tsup ai asak hkrung lam lu la na matu, shading sharai ya gaw gap ya lam anhte mu mada re. Bai nambat lahkawng hku na gaw gap ya gaw e, makam masham nawku htung shadik ai kaw na lawt lu na matu, dai kaw na lawt ai tengman ai makam masham htung hkying hta e asak hkrung lu na matu hta gaw gap ya lam anhte mu mada re. Dai gaw Yesu tsun ai kaw e, akyu hpyi yang mung, shi a akyu hpyi lam shi sharin ya nga. Dai le, maigan amyu ni zawn shum hpyi, hpaji lam gaw gap tim, mungga hte gaw gap ai re, sut masa gaw gap tim, mungga hte gaw gap ai re, mung masa gaw gap tim, mungga hte gaw gap ai re, dai ni du hkra, gumsan magam ni, Chyum laika hpe jum nna, dagam nna, mungdan hpe woi awn ai re. Rai timung, Amerika mungdan hpe mada shaloi e, Karai Kasang hpe nambat langai tawn ai mungga de n rai wa sai. Shinggyim masha machye machyang de nambat langai da wa sai. Shinggyim masha htai la, htai shapraw re ai mungga de na hpe nambat langai ahkyak da nna, mungdan a hpaji lam ni, sut masa lam ni, mung masa lam ni, htung hkying lam ni, gaw gap wa majaw, dai ni, Karai Kasang a mungga chye ai ni gaw shadum wa sai. Amerika e, Karai Kasang hpang de bai nhtang sanu. Ya dai ni, anhte Kachin myu sha ni a na, mungdan gaw gap ai shaloi mung, anhte myit chyu ra re. Anhte hpaji masa lam yan gaw gap ai lam ni, sut masa lam yan gaw gap ai lam ni, mung masa lam yan gaw gap ai lam ni, htung hkying masa gaw gap ai lam ni gaw, Karai Kasang a mying ningsang hta, Karai Kasang a matsun maroi mungga nga ai hte maren, rai nga a kun? Kaga mungdan ni gaw gap ai hpe hkam mada la na, gaw gap ai hku sha anhte rai nga a kun? Masha ni sut su hpe mada na, gara hku sut su hpe anhte hkan shingrau nna, dai hpe kasi la na, gaw gap ai lam hku mi rai nga a kun? Dai ni anhte myit chyu ra re. Rai tim, Yesu ra sharawng ai gaw, Karai Kasang a mying ningsang hta, Karai Kasang a matsun maroi ga hte maren gaw gap ra ai. Karai Kasang tawn da ai ga sadi ga shaka hpe teng sha kam nna, dai ga sadi ga shaka hte seng ai amyu hku nna, amyu hpe gaw gap, dai amyu a mungdan hpe gaw gap, dai hpe Karai Kasang ra sharawng ai hku re. Chye hte sha n ngut ai. Kajau a myit masin kaw na nan, dai hpe hkam la na gaw gap ai lam hpe ra ai re. Abraham lakhtak hta e, Karai Kasang a masha ngu ai hpe gaw gap sa wa na asak hkrung lam hpe matu kadu ai hku na, kumla madun nna woi gaw gap ai re. Rai timung, Israela ni hpang daw de e, shinggan shingni hku matu kadu ai hpe sha ahkyak da nna, myit masin kraw lawang hte Karai Kasang hpe kamsham nna asak hkrung lam gaw gap ai lam n nga wa shaloi e, myihtoi Yeremia, daw kaba 9 daw kaji 26 anhte hti shaloi shadum sai. Shinggan shingni hku na matu kadu ai hpe sha Karai Kasang ra ai n re ai. Karai Kasang ra dik ai gaw, myit masin a matu kadu ai lam hpe ra ai. Roma laika daw kaba 2 daw kaji 29 kaw mung, myit masin matu kadu ai lam sha n rai yang gaw, Karai Kasang a amyu ngu ai n tai lu ai. Karai Kasang a masha ngu ai n tai lu ai. Karai Kasang woi awn gaw gap nga ai, mungdan hpe gaw gap ai amyu masha anhte n tai lu ai, ngu na tsun nga ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, tsawra ai Kachin myu sha ni, Hkristu hta mungdan hpe gaw gap na, ngu ai shaloi, myit masin matu kadu ai na, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hpe Karai Kasang sharawng ai hku na gaw gap ra ai. Anhte a nawku htung shingni mahkra hpe Karai Kasang sharawng ai lam hte mungga hte maren tup hkrak gaw gap ra ai. Anhte a shinggyim mahpawng Karai Kasang ra ai hku na gaw gap sa wa ga. Shaloi jang e, teng sha Karai Kasang woi awn ai, Karai Kasang gaw gap ya ai, mungdan madu la lu ai amyu ni anhte tai nga na ga ai, ngu na Karai Kasang a mungga hpe daram mi ginlen shalai nngai re. Yawng hpe Karai Kasang tutnawng shaman chyeju jaw nga u ga.